The steel box descended with heavy clunking sounds toward the school's basement. I wonder if this is how a death row inmate feels when his time finally comes. Rather than that, is it not more like a defendant waiting to receive his judgment? Oblivious to our shared anxiety, the elevator lowered us further and further into the bowels of the school. You finally arrived! What do you think? Doesn't it feel just like a real courtroom? It's like a Hollywood movie set, right? Not even close. It's total shit. Unfazed. Okay. Everyone find your assigned seats and sit down. Hurry up now, hurry up! We did what he said and found our seats. Wow, this is so uncomfortable. The seats were arranged in a giant circle. It was set up so that everyone could see everyone else, which also meant it'd be easy for anyone to transfer their tension and unease onto anyone else. The air seemed to grow heavy as we sat there. Are you sitting there? It looks like you're standing there. And so, the curtain on our first case opened. A deadly judgment, a deadly deception, a deadly betrayal, a deadly riddle, a deadly defense, a deadly faith, a deadly class trial. Hell yeah, we're ready. Okay, court preparation, pre-trial prep. What's this class trial that Monokuma mentioned? Can Makoto sweep away the cloud of suspicion surrounding himself? Even with a dead body laying in his bathroom. And what about the blackened, who's actually responsible for Sayaka's death? Good questions, and hopefully we can answer some of them. So we have an e-handbook. Is that just the rules? No, that's everything. Should we review the rules just to have them on our minds? Students can only be in schools. Oh my god. Nighttime, 10 p.m. to 7 a.m. Sleeping. This might not be as relevant to us right now. We can explore. With minimal restrictions, you are free to explore Hope's Peak Academy. I wonder if we can get past that gate by ourselves, but no time to think about that right now. Violence against Monokuma, no good. Yes. Class trial. Guilty party will be executed. If they're not, then everyone else will be executed. Yeah, okay. So I know we just looked at it, but I want to go through this timeline that I just made. I spent time and actually wrote down everything, so let me try to think up a potential scenario, because I think if you have a potential scenario, then it's easy to point out what's missing and what inconsistencies there are. Okay, so let's see. Before nighttime, someone took the knife from the kitchen. Just before nighttime, someone jiggles Sayaka's door. Could anyone have seen that? Well, we don't know yet. Nighttime, Sayaka and I switch rooms. Before 1:30 a.m., Sayaka opens the door to let someone in. I wonder if Sayaka was deceived to open the door, but I find that hard to believe, seeing how we made a promise to each other that we wouldn't open it no matter what. So it's strange here that she opens the door. And Sayaka trusted this person enough to let them into the room and close the door. Sayaka and that person have a fight. The person brought the knife. Sayaka uses the ceremonial sword. And in their struggle, everything gets everywhere. Gold stuff everywhere, scratch marks on the walls. Sayaka, remembering the bathroom door thing, runs and hides in the bathroom with her dying breath
she writes Leon behind herself. The killer opens a toolkit, uses the screwdriver to break open the knob, goes in and kills her. And there's a very important implication here, I think. It means that the killer thinks that this is actually Sayaka's room, because otherwise, he would have known that there's no lock on the bathroom. After the killing, the killer cleans up the room, leaves, goes to the laundry room to clean up themselves, and finds a crystal ball there. And then the killer throws his stuff into the trash, activates the incinerator using the crystal ball to destroy his evidence, which essentially bypasses the whole not everyone is allowed to use the incinerator to destroy their stuff thing. 3 main mysteries with what I'm thinking here. Why Sayaka? Did the killer just randomly choose, or did she piss someone off? Because I don't see a motive right now. Maybe someone just really got upset by their video. Number 2. Who switched the nameplates on the doors and why? From what I constructed here, I can't see how that might fit in. Because as far as we know, it happened after Sayaka and I switched rooms, because otherwise we would have noticed when we were going to Sayaka's room. But the killer, from what I mentioned about the doorknob earlier, he doesn't know that it's not Sayaka's room, which means when the killer came to kill Sayaka, the plates were already switched. So, is there someone that we're overlooking? Did someone switch it? Very, very strange. Number 3, cleaning up the room. If the person is meticulous enough to clean the main bedroom, why did the killer not clean up the bathroom or even notice that it said Leon behind Sayaka? And I mentioned a lot that I think the lint roller was used to clean up the gold stuff, but now that I think about it more, why? Normally, you want to clean a crime scene to make it look like it hasn't happened, right? But there were gouges and scratches on the walls, so that wasn't gonna fly anyway. Why bother cleaning it up? Which leads me to believe that there was something identifying on the ground that he wanted to... we don't know if it's he. They wanted to clean up. So maybe it really was just hair. There would be my hair, Sayaka's hair, and the killer's hair. Someone with really distinct hair? Yeah, there's no DNA kits here anyway, so maybe it is really distinct hair, although anime people, they all have different hair colors already to begin with. That's pretty much what I think so far, so there are still some holes. One more thing that I'm kind of worried about is Aoi's account. Remember that she said she was at the dining hall the entire time, so the killer must have gotten the knife while she was sitting there. We didn't go there, right? So it can't have been us. But she never told us who went to the dining hall and who didn't. So I'm kind of worried that Aoi will tell us that Leon also didn't go to the dining hall, because then the whole thing would kind of crumble, which is scary. That's really scary to think about, really. Yeah, I think that's it. Oh, one more thing. Someone told me that the class trials are pretty much fully voice acted, so I won't be reading them because it will take away my attention, and it will be left in Japanese. So pay attention, be on your ball. But I'm guessing a lot of you are used to anime stuff already, right? So probably not too bad. For the anime weeaboos though, you should probably know that the cast really is star-studded. For example, Makoto is voiced by the person who did Shinji from Evangelion. Byakuya's voice actor is in like everything. Atherin from Gundam Seed, that's the first one I can think of. And who else? Kyoko is what's she in? Mio in K-On! And Toko is... I can't think of what she's in off the top of my head, but Sawashiro Miyuki, who is also in like everything. Yeah, sorry, I'm really into this stuff. Anyway, that's a little bit of a anime weeaboo trivia for you. Hopefully that lessens the complaining about it not being in English. But let's go look at our skills. What is skills? What is this? We got some skills earlier from being friendly with people, right? Yeah, melodious voice increases damage to the opponent when a statement is destroyed, effective during bullet time battle. Increases bullet capacity, effective during bullet time battle. Those are the only 2 skills we have, so I guess we can... Oh, okay, so we have 10 SP. And... Hey, I thought we had 11! Because I remember we got an achievement for that, right? Or did we have 9 before? I don't know. Whatever. But yes, those are the 2 skills we have. I'm sure when we need to use it, they'll tell us how to use it, so... Whew! Are you ready?
Alright, pay attention. It's gonna be all in Japanese. まずは学級裁判の簡単な説明から始めましょう。学級裁判の結果はお前らの投票により決定されます。正しい黒を指摘できれば黒だけがお仕置き。だけどもし間違った人物を黒とした場合は黒以外の全員がお仕置きされ、みんなを欺いた黒だけが晴れて卒業となります。本当にこの中に犯人がいるんだよな。当然です。よし、みんなで目を閉じよう。そして犯人は挙手したまえ。 I'm guessing that's a bug. アホか、あげるわけねえだろ。ちょっといい？議論の前に聞いておきたいんだけど、あれってどういう意味？死んだからって仲間外れにするのはかわいそうでしょ。友情は生死を飛び越えるんだよ。生死が飛び越える。それでしたらあの空席は？ Oh. 私たちは15人なのになぜ席が16個もあるのですか？ What? 深い意味はないよ。最大16人収容可能な裁判所っていうだけ。 No way, that has to mean something. Why is there 16 seats? さてと、前置きはこれぐらいにしてそろそろ始めようか。まずは事件のまとめからだね。じゃあ議論を開始してください。 It's about to begin. The debate to decide who we think the killer is. Anything I found, anything I noticed, I have to be ready to speak up about everything. So am I going to be interrupting people's speech? Because this isn't just about me. Everyone's lives are on the line. Your first non-stop debate is about to begin. Would you like to hear more? Yes, I would. As things progress, you will engage in a number of non-stop debates. During these discussions, the characters will speak one after another without pause. Up to you to unearth lies or contradictions. Use truth bullets to refute. Ah, there's the Danganronpa, right? The Dangan bullets and the Ronpa. Any relevant truth bullets you found during your investigation will be loaded into the truth cylinder. WASD to aim, fire with left. Oh, I actually have to hit people? Pay attention to each character's statements and use your truth bullets to blast the right ones. Okay, so I've played Phoenix Wright before, and in that one, you can review someone's statements over and over again, so we don't have to do it right away, but right now it seems like I have to do it on the first try, because we won't see it again. Gotta be on my toes. Ah! Note that if you run out of time, you will automatically fail, so please be careful. Escape. You can review the controls. Okay. Good luck and have fun. Yeah, that's not what I would say to someone who might be dying after this trial, but yeah, thanks. Thanks, man. Oh, shit. Evidence of a struggle. 断言しよう。殺されたのは舞園さやかだ。そんなん分かってんだよ。殺人が起きたのは苗木の部屋だったの。そのシャワールームだったよね。きっと前園さんはシャワールームにいるところをいきなり襲われて No. 抵抗する間もなく殺されちゃったんだね。 Huh? Something's off about what was just said. Because if Sayaka hadn't resisted at all, there's no explanation for what happened to my room. Okay, for this first debate, we'd like to take a quick sidebar. I shot at Chihiro just now, even though I don't think she did it or anything. If you're unable to spot and refute someone's lies and contradictions, the arguments will repeat. Within a group of statements, some words appear in a different color. Did you happen to notice?
That represents a potential hole in someone's statement, possible weakness. Weak spots reveal important, though not always inaccurate sections of a person's statement. Your truth bullets are only effective against these weak spots. So when you see one come up, take aim and fire, but only if you're sure it's actually wrong. Okay, I can fast forward with control. So there was a colored thing earlier. そんなん分かってんべ。 Ah, I'm aiming at the statements, not the person. そのシャワールームだったよね。きっと前園さんはシャワールームにいるところをいきなり襲われて抵抗する間もなく殺されちゃったんだね。それは違うよ。 Alright. ちょっと待って藤崎さん、僕の部屋の状況を思い出してみてよ。あの部屋の状況からすると争いは間違いなくあったはずだよ。争いって誰と誰の？もちろん前園さんと犯人もだよ。じゃあ前園さんはシャワールームにいたところをいきなり襲われたわけじゃなくて、おそらく最初に部屋で襲われ、その後シャワールームに逃げ込んだところで。 That's in line with what we think so far. 追ってきた犯人に殺されてしまったのでしょう。現場を見ればすぐにわかることだ。わざわざ説明するまでもない。ごめんなさい。じゃあ続きを始めっか。では次は凶器の話だな。なんだかそれっぽくなってきましたな。 We need to determine what was used to kill Sayaka. I don't really have trouble following the conversation right now because I'm pretty comfortable with Japanese. But I'm thinking maybe I should slow down a little bit, at least with the subtitles, because I don't know how fast everyone is at reading. Kitchen knife set. 前園さやかを殺した凶器とは何だったのだ。前園君の腹部に刺さっていた刃物。間違いない、あれが凶器だ。犯人がナイフでぶっ刺しやがったんだな。 No! くそ、えげつねえ。 I missed it! Ah. No, I didn't. Because the object was thrust into Sayaka's stomach. It was almost certainly the knife that disappeared from a certain location. Yes, it was not a random knife. 前園さやかを殺した凶器 Okay, と but は that 何 wasn't だっ it. たのだ。前園君の腹部に刺さっていた刃物。間違いない、あれが凶器だ。犯人がナイフでぶっ刺し Maybe I やが didn't った click on it earlier. それは違うよ。 Okay, there we go. I have to do it in time too. いや、あの刃物はナイフなんかじゃなくて厨房の包丁だったはずだよ。あ？包丁だ？厨房にあった包丁が事件後に1本だけなくなってたんだ。その包丁が凶器になったということか。ああ、確かにそうかもしんねえな。あの女の腹に刺さってた刃物。よく見ると包丁だな、これ。 Okay. I don't know how you can tell. 凶器が包丁っつうのは分かったけどさ。だからどうしたっての？ Hey man, you're on suspicion right now, so I would shut up if I were you. つうかさ、結局のところ苗木が犯人なんだろ？ I really can't tell if that's a bug or not. そうよ。現場は苗木の部屋だったのよ。これ以上の根拠はないじゃない。ちょっと待ってよ、僕は。その結論は議論を進めた後で出しましょう。でないと学級裁判の意味がないわ。Shut up, Leon. けどこれ以上話し合ったってどうせ結論は変わんねって。いいえ、そんなことないわ。議論を続ければきっと突破口は見えてくる。あ？突破口って？ She's right. There's gotta be a breakthrough somewhere, just waiting for us to find it. Because I know damn well I'm not the killer.
There's a bit more to learn about non-stop debates. Yes, I would like to learn. You can concentrate by holding down the space key. While you're concentrating, time will slow down so you can pay closer attention to what everyone's saying. On top of that, it'll steady your aim. Yeah, earlier, I aimed a little bit too slow and the statement disappeared. Concentrating like this consumes the focus gauge. After the gauge empties, you can't concentrate. But the focus gauge will recover over time. Okay. Aoi's account. I was not in the kitchen. I was not. 確かに凶器は包丁みてえだけどさ。それがどうしたっての？苗木が厨房から持ち出したんでしょ。食堂に誰もいない時にこっそりと。No! No! Oh, fuck, I missed it! That's okay, we can listen. 苗木が犯人なんじゃん。ふむふむ、これで決まり。エンドですな。Some way to prove I didn't take the knife. Well, so far it's pretty easy because there's only one highlighted thing per a bunch of statements. The person who was in the dining hall last night should be able to do it. 確かに凶器は包丁みてえだけどさ。それがどうしたっての？苗木が厨房から持ち出したんでしょ。食堂に誰もいない時にこっそりと。それは違うよ。待って、厨房から包丁を持ち出したのは僕じゃないんだ。お次は犯人は僕じゃないかしら。言うだけならいくらでもできるわよ。Oh my god, I love Toko's voice. じゃあ証人がいるとしたらねえ朝比奈さん。え？だって朝比奈さんは言ってたよね。Well, I went to go get some tea from the kitchen last night, and all the knives were still there. But when I finished my tea and went into the kitchen to wash my glass, one of the knives was gone. So you're saying the knife disappeared while you were drinking your tea in the dining hall? Yeah. 包丁は朝比奈さんが食堂にいる間になくなったんだよね。うん、そうだよ。その間僕は食堂に来た。来なかったと思う。思う？苗木は来なかったよ。絶対に。包丁は朝比奈さんが食堂にいる間になくなった。だけどその間僕は食堂には行ってない。つまり僕に包丁を持ち出せたはずがないんだ。だったらこういう可能性はどう？そこの水屋バカと苗木誠は共犯関係にあって嘘の証言をしているとか。Not unreasonable, so I can't refute that, I don't think. 水泳バカ？ Oh, we can refute that part. っていうか、なんで私が共犯者なの？ついでにそこのぬいぐるみに聞いておきたいんだが、共犯者が存在した場合はそいつも黒になるのか？ Great question. では答えましょう。殺人の際、共犯者を味方につけることは可能ですが、卒業できるのは実行犯である黒い地名のみです。So there's no incentive for you to help someone murder someone else. つまりいくら殺人を手伝ったところで共犯者は得しないのね。じゃあ共犯者ってのはなさそうだな。でも犯人がそのルールを知らなかっただけなのかもしれないし。That's true too. ああ、めんどくさいな。もうないない。今回の事件に共犯者はいないんだよ。The fucking bear just gave it away. What the hell? あ、言ってしまった。とにかく僕は食堂には行ってないし包丁なんて持ち出してないんだよ。だから僕は犯人なんかじゃないんだ。だったら包丁を持ち出したのって誰なのかな？食堂にずっといた朝比奈さんなら可能でしょうけど。違う私じゃないって。
それを証明する人物はいるのですかな？我だ。昨日の夜食堂で紅茶を飲んでた時、私はずっとさくらちゃんと一緒だったんだよ。念のために聞いとくけど、さくらちゃんって我だ。ですよね。じゃあ朝日奈っちとオーガのどっちかがこっそり包丁を持ち出したんじゃねえのか？それはありえないよ。だってあんたよ。昨晩我は朝比奈の部屋に泊まったのだ。 What? 変な映像を見せられたせいで怖くなっちゃってさ、さくらちゃんに無理言って泊まってもらったんだ。Whoa, this is new information, and you people really need to stop doing things without telling other people. Oh my goodness. だからそもそも私たちにはアリバイがあるんだって。Well, yeah, since there's no accomplice in this case, yeah, that would be a pretty airtight alibi. Fair enough. 泊まったって校則違反じゃない？個室以外で寝ることは禁止されてたけど、他人の個室で寝ることまでは禁止されてなかったから。Which is why Sayaka is in our room. だから問題ないってことなんじゃないかな。問題ならある。不健全ではないか。男女が一つの部屋に泊まるなど。Sakura's a girl. 我は女だが。失礼した。ですが、食堂にいたあなた方でもないとなると、もう他の可能性は。いや、まだ可能性はあるはずだ。そうだろう、朝比奈。実はね、私たちが食堂にいる間、他にも一人だけ食堂に来た人がいるんだ。If it's not Leon, we'll have to really think about this again. なぜそれを先に言わん？だってもうここにいない人だから。 What? No! Someone who's not here? Are you talking about... 前園さやかちゃん。食堂に来たのは殺された彼女だよ。What? Sayaka's the... Is there any way... No, what? No. Sayaka grabbed a knife? Sayaka? Okay, so the person who took the knife from the kitchen was... Ah! じゃあ包丁を持ち出したのも前園さん？そうとしか考えられまい。それに今になって考えてみれば、あいつの言動は何か妙だった。食堂に来るなり、あいつは我らに見向きもせずに厨房へと入っていった。Yeah, we did think that before she was murdered, Sayaka was acting really off already to begin with, so... Whoa, this is... Man. 水を飲みに来ただけだと言っていたが、おそらくその時に。では包丁を持ち出したのは被害者である前園くん自身だったのか？きっとご信用にしようと。つまり前園は自分で持ち出した包丁を犯人に奪われ、それで殺されたんだな。That's possible, but we already have the ceremonial sword for self-defense, right? では包丁を持ち出していないからといって容疑が晴れたとは言えないわけだ。That's true. It's back on me. ほら見なさい。やっぱり苗木が犯人なんじゃない？だから違うんだって。そうやって議論をねじ曲げ、一度間違った方へと誘導してるのか。恐ろしいスキルの持ち主よ。Damn! If I don't do something, they're gonna blame me for the murder! Don't they understand? If they convict me, everyone's gonna die! 待って。苗木くんを犯人だと決めつけるのはまだ早いんじゃないかしら。今回の犯人は部屋の持ち主ではありえない行動をとっていた。
その行動の謎を解明しない限り、彼が犯人だとは言い切れないはずよ。Yeah, it doesn't make sense. Why would I Why would I kill her in my own room and then switch the nameplate and do all that junk? ありえねえ行動？なんだそりゃ。現場となった部屋にはあって当然のものがなかった。苗木くん、ここまで言えばわかるわね。The hair? Your first Hangman's Gambit is about to begin. Would you like to hear more? As things advance further in a class trial, Hangman's Gambit will eventually take place. The point is to reveal an important phrase related to the incident in question. You'll have to deduce the phrase from the letters flying around and the letters already known. Complete the phrase by shooting down the flying letters in the right order. Okay. If you shoot down the wrong letters, you'll suffer damage to your influence gauge, and then no one will listen to me. Okay. What is Kyoko thinking of? Can we see the transcript? I just don't want to start without thinking about it. Something important is missing from the scene. That should be there. Hair, my hair. Is it my hair? I hope it is. I hope it is. Something that should have been at the scene, but wasn't. That must be the crucial point. If we can just figure out what that something is. Hair. そうか、わかったぞ。そうだ、僕の部屋には髪の毛が一本も落ちてなかったんだ。犯人が証拠隠滅したってこと？でもさ、もし僕が犯人だとしたら、どうして自分の部屋の髪の毛をそこまで徹底的に掃除する必要があるのだ？だって自分の部屋に自分の髪の毛が落ちてても何もおかしくないはずだよ。前園さんが部屋を訪れたという痕跡を消すために部屋中の髪の毛を掃除した。That makes no sense, you idiot! Why would she be still in my bathroom then? I would move her to her own bathroom if that was the case. そうは考えられませんか？ No, it makes no sense! 彼女の痕跡を消すのが目的なら、髪の毛よりも死体そのものを何とかするはず。Exactly! Thank you, Kyoko! Thank you! 一理やりますな。だったらどうして髪の毛が落ちてなかったんだよ。もちろん犯人が掃除したからよ。ってことは。そう、犯人が部屋の持ち主だとは考えられないのよ。Yes, the room's owner and the killer cannot be one and the same. じゃあ苗木君は犯人じゃない？だがそんな大事なことをたかが髪の毛だけで決めていいのか？いいえ、苗木君が犯人じゃないって根拠は他にもあるわよ。聞かせてもらおうか。現場となったシャワールーム周辺の状況をよく思い出してみて。前園さんは最初に部屋で襲われ、その後シャワールームに逃げ込んだのよね。犯人はその後を追ってシャワールームに入った。そこであの女を刺し殺したんだ。 The doorknob. その時犯人はすんなりとシャワールームに入れたのかしら。どういう意味ですか？犯人はシャワールームに入る際、かなり手こずったんじゃないかしら。その証拠だってはっきりと残っていたはずよ。苗木君、覚えてないでしょ？ Yes! The killer struggled getting into the bathroom, and the evidence that proves it is the object the killer broke. これだ。犯人が手こずった証拠ってシャワールームのドアノブのことだよね。ドアノブがどうしたんだべ？壊されてたんだよ。僕の部屋のシャワールームのドアノブがさ、ほら上の部分のネジが外れてドアノブが取れかかってるでしょ。本当だ。でもどうしてドアノブなんかが？
犯人がシャワールームの鍵を壊そうとしてドアノブごと外したのよ。これが苗木くんが犯人と考えられない根拠。もう一つの部屋の持ち主ではありえない行動よ。 Thank you, Kyoko. 自分の部屋のドアを壊すはずねってか。 Shut up already. We already know it's you, okay? You keep trying to refute everything. でも壊すしかねえんだったら壊すだろう。ありえねえってことじゃねえだろ。そう、まだわからないのね。もう一度事件の流れを振り返ってみましょうか。そうすればきっとわかるはずよ。 Kyoko said it was a bewildering act. I almost didn't notice it at first, but is that the key point here? There's a bit more to learn about non-stop debates, sure. From here on out, the number of weak spots will begin to go up. But no matter how many weak spots, there's essentially only one lie or contradiction in that debate. What I'm trying to say is, not all weak spots you see are necessarily false. Ah, okay, so they were making it easy for us to begin with. Use a truth bullet on the wrong one, and not only will you fail to refute what they said, but you'll also lower your trust with everyone. Your influence gauge will take damage. Now, this is important because if your influence gauge reaches 0, you fail. You have to rely on your own logic to determine which weak spots are actually lies or contradictions. But from what I can tell, we have a lot of time, so let's listen first. We have like 10 minutes. 事件は苗木くんの個室で起きた。前園さんは最初に部屋で襲われ、その後シャワールームに逃げ込んだのよ。犯人はその後を追ってシャワールームに入ったんだってな。その時犯人がドアノブを壊したんだろう。はは鍵がかかってたからな。ははははそこで前園さん God は damn 犯 it. 人に追い詰められて We can listen. しまいにゃ包丁で刺されちまったってわけか。それを苗木がやったんでしょ。もう決まりじゃない。It's not because the door was locked. No, there's a different reason entirely. You're right. 事件は苗木くんの個室で起きた。前園さんは最初に部屋で襲われ、その後シャワールームに逃げ込んだ。犯人はその後 I'm using the focus thing. 入ったんだってな。その時犯人がドアノブを壊したんだろう。シャワールームには鍵がかかってたからな。それは違うよ。僕の部屋のシャワールームが開かなかったのは鍵のせいじゃないんだよ。だってシャワールームに鍵がかかるのって女性の部屋だけだったはずでしょ。そういえばそうだったな。じゃあ苗木くんの部屋のシャワールームはどうして開かなかったの？ドアの立て付けのせいなんだ。は？ドアの立て付け？僕の部屋のシャワールームはドアの立て付けが悪かったんだ。それはそこのモノクマが証人だよ。はい、その通りでございます。でも超高校級の幸運であるはずの苗木くんの部屋だけ立て付けが悪いなんて。I actually think it's a good luck thing, because without it, we wouldn't be able to erase the suspicion off ourselves. ぷ全然幸運じゃないし。シャワールームのドアが開かなかったのは立て付けのせいだった。でも犯人はそれを鍵のせいだと勘違いした。だからこそドアノブごと鍵を壊そうとしたのよ。ですが犯人はどうして鍵がかかっているなんて勘違いをしたのでしょう。男子の部屋のシャワールームに鍵がかからないことは私たちの全員が知っているはずですけど。犯人がそう勘違いしたのは現場に関する重要なことを知らなかったせいよ。 Nameplates. The killer was convinced the bathroom door was locked, so they didn't know the door actually couldn't be locked. In other words, the important detail about the scene of the crime that they didn't know was the crime took place in my room. これだ。犯人が現場が僕の部屋だってことを知らなかったのかも。
犯人が現場を知らないなんて前代未聞ですぞ。でも当たってるわ。などだけどもう少し正確に言えば、犯人が知らなかったのは苗木くんと舞園さんが部屋を交換していた事実。そのせいで犯人は勘違いしてしまったのよ。舞園さんがいた部屋を彼女の部屋だとね。だからシャワールームには鍵があると思い込み、鍵を壊しにかかったのだな。それが無意味な行動とも知らずにか。最終的には力ずくで開けたのか、ひょんなことから開いたのかはわからないけど、犯人は相当混乱したはずよ。結局ドアが開いた理由もわからずじまいでしょうし。何にせよ実に回りくどい行動だ。ありもしないドアの鍵を壊そうとするとはな。ドアが開かない理由を知っていた僕ならそんなことするはずないよね。確かにそうかもしれんな。Possibility? My god! じゃあ犯人って部屋の交換を知らなかった人なの？鍵は当てはまらないじゃない。That's what I've been trying to tell you. だったら犯人は誰だっつうんだ？すまんが拙者はお手上げでござる。このまま犯人が決まらなかったらどうなるの？よし、とりあえず多数決で決めよう。 No! There is one piece of evidence we haven't talked about yet. What Sayaka wrote behind her. とりあえずでいいんだ。つうかこの状況ってやばくねえか？リアルな話誰か何とかしてくんねえと。どんな些細なことでも構いませんわ。どなたか疑問に感じていることはないのですか？疑問ならあるよ。あなたですか？ She doesn't want to listen to her because she's stupid. なんで残念そうなの？朝比奈くん、いいから話したまえ。あ、そうそう。そもそも犯人はどうやって苗木の部屋に入ったのかなって思ってさ。なるほど。犯人が現場に入った方法か。舞園が部屋の鍵を落としてそれを犯人が拾ったんだろ。 Why would she drop the key? God, you're dumb. そんなに都合よく落とすとは思えんが。じゃあピッキングとか？いや、鍵にはピッキング防止加工があったはずだ。ではお答えしましょう。犯人はもっと簡単に入ったのであります。つま Not. り来訪者のふりをしてやってきた犯人を舞園さん自らが招き入れたのです。いやそれはないよ。ほう、随分と身の程知らずがいたもんですな。この僕に反論するとはね。もしもーし、どうしてないって言い切れるんですか？ Because we made a promise. Because she asked me to do something in particular because of how frightened she was. That's the answer right there. There's no way Sayaka let someone in because we switched rooms. これだ。だって舞園さんは怯えていたんだよ。だからこそ僕に部屋の交換を頼んだんだ。The same goes for you, Sayaka. No matter who it is, don't open your door for anyone. Even if I'm sure it's you, I absolutely won't open it. Otherwise, what's the point of even switching? そう言っていた彼女が自分から鍵を開けたとは考えられないよ。彼女が怯えていたこと自体が嘘だったとしたら？ That? No, I hadn't considered that. But the fact that she was the one who went to get the knife is now putting some doubt in my mind. 何言ってんだよ。どうして彼女がそんな嘘を？苗木くんにとっては考えたくない可能性でしょうけど。 There's something I want to talk to you about. Just us two. In 5 minutes. Come see me in my room. Hey, what? What? Come see me in my room. Check the nameplates to make sure you don't get the wrong room, okay? Sayaka wrote that. The notepad! The freaking notepad!
Kyoko! Kyoko used the pencil and... Ah! Oh my god! You know what I mean? Whoa! Check the nameplates to make sure you didn't get the wrong room, okay? ある場所に置いてあったメモ帳の一番上のページを鉛筆でこすってみたらこんな字が浮かび上がったか。あ、ドラマで見たことあるよ。メモ帳の下のページに残された筆圧を鉛筆でこすって浮かび上がらせるんだよね。それを見た時に思ったもん。メモに字を書くときはメモ帳から破った後で書かないとって。 But Sayaka didn't watch that show. 古い手法だけど意外と古典も役に立つものね。ちなみにこのメモ帳が置いてあったのは苗木くんの部屋のデスクの上に。つまりこのメモを受験前に残せたのは苗木くんの部屋に入ったことのある人物だけ。部屋の持ち主である苗木か昨晩だけ部屋を交換していたという舞園。苗木くん、これはあなたが書いたものかしら。いや違うけど。そうでしょうね。このメモには舞園と読めるサインも書いてあったみたいだし。 Then that note, Sayaka wrote it? She purposely invited someone into my room? でもどうして彼女がそんなメモを。彼女はある人物を呼び出そうとしていた。そこでこのメモを使ったんじゃないかしら。 She tried to frame me. She wanted to kill someone in my room and make it look like I was the killer. このメモを部屋のドアの隙間から入れることでその人物をこっそり呼び出そうとしたのよ。超高校級のアイドルにそんな風に誘われた日には男子ならイチコロですな。 Good point. 僕は二次元限定なんで関係ありませんがね。ですがそのメモで呼び出された人物なんて本当に存在するのでしょうか。存在するとしてもその人物が事件に関係しているとは思えませんわ。どうして？聞いていただけますか？ではお話しして差し上げましょう。Dorm nameplates. 前園さんと苗木くんは部屋を交換していたのです。ですがそのメモの呼び出し先には What? 私の部屋とありますわよ。そっか。 Shit. そのメモで呼び出されたらその人は前園さんの部屋に行っちゃうんだ。苗木くんがいた前園さんの部屋にです。つまり呼び出された人物がいたとしても事件とは関係ないはずですわ。なるほど、確かにそうかもしれんな。The killer went to my room instead of Sayaka's. The reason for that is it has to be because of what got switched. Yes, I missed it just 前 now. 園さんと苗木くんは部屋を交換していたのです。ですがそのメモの呼び出し先には私の部屋とありますわよ。 This one? Ah, not that one. The one that I did 前 before. 園さんと苗木くんは部屋を交換していたのです。ですがそのメモの呼び出し先には私の部屋と。そっか。その人は前園。苗木くんがいた前園さんの部屋にです。 This one. それは違うよ。僕の部屋と前園さんの部屋はネームプレートが交換されてたんだよ。ネームプレートが。そう、部屋の交換と同じようにね。そのせいで苗木くんがいた前園さんの部屋は苗木誠のネームプレートになり前園さんがいた苗木くんの部屋は前園さやかのネームプレートになっていたのよ。つまり舞園さやかのネームプレートの部屋には本当に舞園がいたということか。じゃあそのメモの通りに行動しても
前園さんがいる苗木くんの部屋には行けたんだね。しかも2人の部屋は隣同士。ネームプレートを入れ替えるにはうってつけだった。じゃあそれをやったのは誰なのかしらね。もちろん苗木くんじゃないのよね。 She framed me. そんじゃ誰がやったっつんだよ。 He's freaking out. Oh no. No. これだ。そもそも部屋の交換を知ってたのは僕と前園さんだけなんだ。だからネームプレートの交換ができたのは僕以外には前園さんしかいないはずだよ。そのことは彼女が残したメモの文面からも推測できるわね。There's something I want to talk to you about. Just us two. In 5 minutes, come see me in my room. Check the nameplates. Yes! Check the nameplates to make sure you don't get the wrong room. She wrote this note, switched our nameplates, gave the note to Leon. Oh, fuck! Dad! 彼女は呼び出した人物に対して部屋のネームプレートを確認しろと言っている。ネームプレートの入れ替えを知っていなければ書けない言葉よ。でもどうして前園さんはネームプレートの交換なんかをしたの？苗木くんとの部屋の交換を隠した上で自分のいる部屋に人を呼びたかったからよ。部屋の交換を隠した上で人を呼ぶってそんなことして何の意味があんの？それについて知るためには彼女がその人物を部屋に招き入れた後、そこで何が起きたのかを知る必要があるわ。答えはそこにあるはずだから。その後に起きたことか。おそらく舞園くんに呼び出された人物がそこで彼女に襲いかかり。 If she had the knife, then actually the person who came in used the sword, right? なんと犯人が判明してしまったぞ。呼び出された人物が犯人なのだ。そいつが誰かが問題なんだろうが。あの部屋では最初に前園さんと犯人の争いがあったのですよね。 He's still freaking out there. もしやそこでの争いの中に先ほどの問いの答えがあるのではないですか？ええ、その通りよ。じゃあそこでどんな争いがあったのかをはっきりさせればいいんだね。そういえばあの現場には模擬刀が落ちていたな。あれはそこでの争いに使われたものではないのか。そういや、あれって何なんだ？前園さんに勧められて僕が護身用に持って帰ったものなんだけど、きっと犯人はあの模擬刀で前園さんの右手首を骨折させたんだよ。前園の骨折が模擬刀のせいって、なんでそんなことがわかんの？ Be quiet. The reason I know Sayaka's wrist was broken with the fake sword is because of the gold shit. Where is it? これだ。それは骨折した前園さんの右手首を見ればわかるはずだよ。右手首の腫れている部分に何かキラキラしたものがついてたでしょ。もしかして金箔？あの模擬刀の金箔だよ。あの金箔って少し触っただけでもすぐ手についちゃうんだけど、それが前園さんの手首についてたってことはさ。そうか、そこに模擬刀の打撃を受けたからだな。なるほどなるほど、真相に近づいてきた気がしますな。よっしゃ、じゃあ一気に謎を解くべ。あの部屋で起きたことの一部始終を解明してやるって。 What happened in my room? And what led to Sayaka's death? That's what we need to make clear.